de manúic no. Fottí zone kiyal goró cisin. Atikká maiya de moidan nasibolla, noóile guri guri rumor mazé nasite nasite kel báñgi fela foré. Ene atikká faiyó de. Yá Miya Online loi yá hotá hoi faittó buli Rohingyattú thair onsa hoijja no bazai ero faijja tui Rohingya. Lekin Rohingyaye Mogor loi hotá hoódde. Ziínottú kessú no dibo, ziíne zindigi bosór nuksan goijjé. Mog. Rakhain no, Mog. No sine, fo sine, Mog edde Rakhain no uggúa buli taijje. Mog uggúa, Rakhain uggúa. Gom gorí buijjó, uggúa Mog, uggúa Rakhain. Toi añárattú yá zorurot de. Tuñí dui kelas fonná foijjó, kiyólla? Ziíne niki búthe fa, bút óiyore elekcon ói, MP óibo, MP óibo, lempi óibo, sonu óibo, monu óibo, zedún óibo, íine tuáñr hotá no fúnibo. Hítarattú búthor uzul alsi. Ebar zodi Arkanor mazé uikká ikká zodi bút gebar dara faiyé, aiyér de bare zodi faito mon táile, zara bút der ítarar loi gom táa foribo, Rohingyar loi no. Ói ki no? Te hétolla ítarattú lalsi siçor uzu. Militarittú lalsi nái eçé. Ítarattú direction, ítara goille ze mone hoó gorí faredde cisiyan. Ara bosór tiya fua feçar nor bas, ya fua feça to erar beggún dai ere, kissú Amerika, kissú folana, dosana, beggún zar zar gáte te luwai ki. Ehón faitam de ara thair onsa Rohingyare ehón dito de. Miya Online ottí ze mone hoó en. To koume hoódde Mogor hotá dóri añára fal didde, koume hoódde Miya Online e genocide goijjé. Ótfa ene. Kobi kobi soya. 10 manúic maijjé. Houwa duniyaiye deikké. Andárot de bout maijjé. Goráiye de hone Moge. Bout maijjé. Ekzon maitto hoilé 800 zon mari félaiye hone Moge. Toi party zobanar mazé, usala zobanar mazé Musolmanore donciye, lekin manúic mori zagói de thaime thaime hotá iún no tulé ar hone ki. Óine? Toi party zobanar mazé fara fara Mog fara wagera diye, fottí fara fara Musolmanor zobin nile Mogore di félaiye. Musolmanottú monot nái. Hone Moge. Aziya. Aziya. Tuáñra aij foijjonto zodi cisinore alert no goró de endilla óile. Aijjó udda zodi tuáñra cisin no soó de héen óiye de óile. Tuáñra saiba hoñtte, zaniba hoñtte. Uggúa manúic ehóno thaim asé de ottót, Miya Online loi zaiyóre dol ó. Ítar loi habos goró, ítar hoó thair onsa dibolla, añára goríyum Mogor loi fight. Zete 70 bosór mula decót táito diye, hábaiye, luwaiye, solatte fitto diye, zettoran diye, ettoran. Óine? Kiyá? Ítar decót así. Ibá military, ze hono decór mazé dec iyan hár, military dec. Ítar decót así. Íte ze mone hoó en gorí fare. Roiyí. Allar Rosul asé. Óine? Tóile íte eto bosór mula añáráre sóoli, añáráre hoto dóilla súliyot diye. Diyan sairgán Mogolla no fari de, ziín no fari. Modarasa bandí no fari Mogolla. Eskul fori no fari Mogolla. Eskulot zai no fari Mogolla. Aikkat zai no fari Mogolla. Rengun zai no fari Mogolla. Óine? Nizor zaga zobinor uore hók zomai no fari Mogolla. Nizor gór biça nizor namot loi no fari. Yá ike pura loi sola goijjé, hone goijjé de, Moge goijjé de. Toi military goijjé de noó. Military ye ói hoiyé de. Kiyólla? Ítattú zaga yíanoré sóoli raáibolla bóliyoré zará majority manúic, manúic zará bicí, ítara hoó de yíanoré ói hoó de. Kiyá ítara manúic bicí de étalla ói hoó de. Tó aziya eto bosór mula sóoli, tuáñrar uggúa duwa 10 fua, 50 fua, 100 tta, 200 tta, 500 tta manúic maijjé deri, Moge de lak lak mari félaiyé. Tuáñrar 100